Proses mengorok itu terjadi ketika saluran pernafasan kita tersumbat. Itu mengalami tersumbat, baik sebagian maupun hampir seluruhnya. Nah, suara ngorok ini terjadi ketika udara yang masuk itu tempatnya cuma kecil, sama kayak kita bersiul ya. Kalau kita bersiul kan bibir kita membentuk yang kecil gitu kan. Iya. Nah, dengan adanya kecil kayak peluit lah. Kalau kecil suaranya jadi berbunyi kan. Nah, itu juga sama. Kalau pipa jalan nafasnya mengecil, maka suara nafas yang lewat akan terdengar keras, jadi ngorok orangnya. Kata orang-orang sih amandel itu punya hubungannya sama kualitas tidur. Emang bener dok, kalau amandelnya keganggu, otomatis kualitas tidurnya jadi keganggu juga? Iya. Oh gitu? Iya. Emang kenapa walaupun tidak selalu ya. Bisa, bisa berpotensi menimbulkan gangguan tidur. Berarti kan untuk supaya membuat jadi lebih clear, kalau amandelnya nggak kenapa-napa, berarti kan nggak mempengaruhi kan? Nah ini kan berarti case-nya adalah kalau amandelnya keganggu, itu bisa jadi berarti bukan berarti pasti, tapi bisa jadi berpotensi menimbulkan gangguan tidur. Kenapa kok bisa berpengaruh sama kualitas tidur? Ini kan posisinya letaknya di dalam mulut ya. Kenapa ujung-ujungnya bisa ketidur? Yang pertama, kalau misalnya amandelnya itu ada radang, dia membesar, tentu ada keluhan fisik, keluhan yang lainnya kan. Seperti biasa kalau ada radang, kalau ada infeksi, biasanya disertai dengan rasa nyeri. Jadi amandelnya sakit, terus daerah sekitar amandel sakit, jadi buat nelen sakit, rasanya mungkin bisa kayak panas, terbakar gitu. Terus biasanya juga kuman-kuman itu THT kan, telinga, hidung, tenggorokan. Mereka bisa traveling. Itu tiket terusan kalau kita ke Dufan itu gitu ya. Jadi kumannya bisa jalan-jalan. Karena nyambung nggak sih dok? Antara ada salurannya yang menyebabkan kuman itu mudah berpindah dari satu organ ke organ lain. Makanya spesialis itu kan THT, nggak pernah. Kalau mata kan sendiri spesialis mata, spesialis gigi gitu kan. Tapi kalau THT kan selalu gabung, telinga, hidung, tenggorokan, karena tiga itu memang bersama-sama. Tiga serangkai gitu. Nah, kalau ada apa-apa di tenggorokan, itu dia bisa lari ke hidung, bisa lari ke telinga. Nah, kalau dia lari ke hidung, otomatis bisa menimbulkan gangguan pernapasan. Oh iya, karena napas. Kita jadi hidungnya rasa kesumbat gitu kan. Misalnya kalau dia proses bengkaknya itu karena alergi misalnya, orangnya itu bersin-bersin, hidungnya meler, kesumbat gitu kan. Jadi kayak pilek berarti. Bisa segala macam. Soalnya saya kan belum pernah ngerasain amandel ya, semoga jangan sampai ya. Berarti tapi kalau udah di atas 15, angka untuk kena amandel turun bermakna. Makanya Dokter Santi tadi di segmen pertama lebih mentionnya anak-anak, karena memang sering terjadi sama anak-anak. Iya, yang paling sering itu anak umur 5 sampai 15 tahun. Kenapa dok? Kok ini si penyakit amandel ini bisa terjangkitnya lebih dominan di anak-anak? Karena kalau pada orang dewasa fungsi amandel ini mulai menurun, karena mungkin fungsi-fungsi yang lainnya dalam tanda kutip sudah lebih kuat gitu. Jadi memang fungsi amandel itu seperti diduakan. Jadi lebih gabut dia semakin tua. Iya, lebih gabut dengan berjalannya umur. Terus kebersihan juga, namanya anak-anak kan. Oh iya benar. Ya kan, mainnya, terus lingkungan juga, kalau di sekolah kan mereka berada dalam lingkungan yang tertutup gitu, di dalam kelas, terus deket kan bangku-bangkunya, terus aktivitasnya juga kan menimbulkan perpindahan kuman-kuman, bakteri, virus itu lebih, dalam tanda kutip, lebih mudah daripada kita yang dewasa. Berarti karena ini dok, karena semakin kita tua, amandelnya sudah semakin fungsinya menurun. Artinya ketika amandelnya sudah tidak lagi bekerja keras, jadi ya ketika kita pun kebersihannya lebih baik tidak gitu, menjaga, jadi nggak kenapa-napa gitu. Iya, dan imunnya kan udah makin jadi kan. Sel-sel imunitas dalam tubuh kita juga udah mulai pinter lah gitu. Nah berarti balik lagi ke gangguan tidur ya, karena kalau gitu, kalau dia kumannya lari ke telinga, berarti nggak akan menyebabkan gangguan tidur kalau gitu. Kan sakit.
Oh sakit. Oh tetap aja keganggu. Tetap aja keganggu. Terus kan demam. Orang kalau demam kan tidurnya juga keganggu kan. Benar. Terus kalau radang amandel bisa juga sampai ke sakit kepala, sakit menelan, sakit perut jadi gitu. Kemana-mana. Iya. Amandel yang besar itu bisa menyebabkan ini juga nggak dok? Gajinya besar. Slip gajinya. Iya bener. Sleep apnea atau mendengkur. Iya bisa. Oh bisa. Karena kalau dia membesar, mendengkur dengan sleep apnea itu dua hal yang berbeda walaupun bisa berjalan beriringan. Nah kita bahas yang mana dulu nih? Yang sleep apnea. Yang ngorok dulu. Yang sleep apa? Sleep apnea. Apnea. Jadi ngorok dulu aja ya. Oh boleh. Jadi gini, proses mengorok itu terjadi ketika saluran pernafasan kita tersumbat. Itu mengalami tersumbat baik sebagian maupun hampir seluruhnya. Nah, suara ngorok ini terjadi ketika udara yang masuk itu tempatnya cuma kecil, sama kayak kita bersiul bersiul ya. Kalau kita bersiul kan bibir kita membentuk yang kecil gitu kan. Iya. Nah, dengan adanya kecil kayak peluit lah. Kalau kecil suaranya jadi berbunyi kan. Nah, itu juga sama. Kalau jalan nafasnya mengecil, maka suara nafas yang lewat akan terdengar keras, jadi ngorok orangnya. Nah, ketika sumbatan itu sangat parah, besar sekali yang jalanan nafasnya itu ketutup, udaranya masuknya susah banget, maka badan kita akan kekurangan oksigen karena oksigen didapat dari udara luar yang dimasukkan ke dalam paru-paru melalui jalan nafas, bisa lewat hidung, bisa lewat mulut. Walaupun nafas lewat hidung dianjurkan, tetapi kalau misalnya hidungnya lagi mampet, pilek, kesumbat gitu, kita napasnya lewat mulut kan. Nah, ketika jalan napasnya itu ketutup parah, maka tubuh kekurangan oksigen, maka tubuh akan membangunkan kita untuk bernapas. Nah, ketika kita nggak napas, dalam tanda kutip ya, oksigennya itu nggak ada, itulah namanya sleep apnea. Jadi dia tidak bernapas dalam keadaan tidur. Makanya orang kalau ngorok kan, ini mudah-mudahan niruinnya bener ya. Jadi mau ditiruin nih. Tutup telinga ya sahabat Sonora. Gimana dengernya gitu ya. Jadi orang kalau ngorok kan gini. Oh iya. Ya gitu kan. Nah nanti ngoroknya kan berulang lagi. Iya. Nah tapi pada beberapa orang tiba-tiba suaranya anteng gitu, kayak nggak ada. Ada jedanya. Kayak ada jeda gitu kan. Diem, iya gitu. Ih pinter loh. Temen kosnya ngorok ya. Buat temen kosnya Mas Sony atau temen tidurnya Mas Sony. Nah, itu kenapa? Tahu nih si itu ya. Itu kenapa kalau ada jedanya gitu? Nah, ketika jeda itu dia nggak napas. Nah, habis itu kan bunyi kayak gelagapan kan. Gitu kan, kayak orangnya gelagapan gitu. Nah, ketika dia gelagapan itu badan otaknya membangunkan badannya supaya napas. Jadi dalamnya tidur kan, kita tidur ada yang tidur ayam, terus tidur kebo. Benar-benar ada step-stepnya. Ada stage-nya kan. Nah, ketika dia sudah tidur sampai ke yang paling dalam, maka otaknya akan naikin tidurnya ke yang lebih stage yang lebih dangkal supaya badannya bisa napas. Nah, lama-lama orangnya kan jadi tidurnya nggak dalam kan. Jadi dia tidur mungkin bener-bener 8 jam. Sama sih kayak sebelumnya 8 jam. Tapi 8 jamnya itu kualitasnya buruk karena dia kebangun untuk napas. Walaupun dia nggak ngerasa kebangun pindah stage, akhirnya kualitasnya terganggu padahal dia nggak ngerasa bangun. Cuman otaknya aja naikin ke stage yang lebih dangkal supaya dia napas gitu. Nah, karena dia nggak tidur dalamnya itu mengalami gangguan, maka jadi kemana-mana, nggak semangat segala.